Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon po patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan. Ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Masiram na pagkahapon sa Satuya, Gabos. Ngunyan po, aldaw kita ni Miyerkules, 21 na sa bulan kan Hulyo 2021. Mauran patingon niya na aldaw ni Miyerkules, mga kababayan, mga kabarangay na Bicolano, Ibicolana, Bicol Region, Bicolandia. Ini po ang programang kakampi kan mga inaapi, kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo, ini ang Tabang Ora Mismo. Ayan, ha? Kumusta kamo mga kababayan na Bicolano? Sa mga nakaantabay sa Radyo Uragon Legazpi, Radyo Uragon Birac, and siyempre pa sa mga nakasubaybay sa satuyang Facebook page, Facebook Live, Action Co Center. Pwede ka mong mag-comment, pwede ka mong mag-react, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, mga inagrangay, diyan sa Facebook page kang Tabang Ora Mismo. And siyempre pa, sa mga nagdadangog diyan sa Radyo Uragon, pwede man kamong mag-text sa sakuyang numero. Siyempre, Miyerkules ngunyan, sulo po ako, taan sa kuyang kapartner, medyo may linakaw man. Ako nga ni, kasudma, wara man. Kaya, ang importante, maski na mauran, maski sulo, mag-iribanan kita digdi sa programang Tabang Ora Mismo kan Ako Bicol Party List. Ini ang programang iminok na ni Congressman Zaldico, ang pilantropong kongresista kan Ako Bicol Party List. Tangarig, maalalayan, matabangan, asin matawaning ayuda ang mga kababayan tang Bicolano, matawanin pag-asa, siring man paglaom sa buhay. Ngunyan mga tugang, punan tatulos ang pagtabang sa mga nangangaipo. Makakaibanan tangon niya na pagkahapon, si Manay Mariacielo Marbella. Oy, Manay, maray na hapon po tabi sa imo. Maray na hapon man tabi. Ayan, opo. Anong apod sa imo, Manay? Tagiru halabaan ko na pang an pangaran mo, Manay, garo pang Miss Universe, ha? Mga pang binibining Pilipinas ang pangaran mo. Mariacielo Marbella. Ano ito? Marbella. Pag sinurkat, ano sa nang apod sa imo? Cielo lang. Manay Cielo. Manay Cielo, taga saing ka po? Sa Legazpi. Legazpi. Saan po sa Legazpi? San Roque. San Roque, Legazpi. Opo. Pirang taong ka na, Manay Cielo? 56. 56 years old.
May agom, daragaw, ano? Dahing agum. Dahing agom. Nata man ay. Nag-agum ako dati, kaya lang dahil kami nagkabulag kami. So gustong sabihin man na Isyelo, ika an patunay kan mga inaapod na walang forever. Siguro po. Pero may aki ka mo. Wala po. Aday ka mo nagkaaki. Dahil po. Day nagkaaki, pero haloy man ka mo nag-ibanan. 10 years. 10 years. After kan kwa na ito, day ka na nagprobar giraray mag-love life. Dahil na. Nanaram ka? Nagtrabaho, oo. Okay. Manay, ayaw ka po digdi sa Action Call Center. Ano po ang problema? So, tugang ko po kaya, may namamatian siya. Dati, napansin mi, nagyelo sa mata niya. Kanya, pinailing mi siya sa hospital. Ang sabi duman kang may bukol siya sa pancreas. Tapos may gallstone. Since ito arani sa liver, nagyelo siya. Kaya nagyelo. So, iyo to ang hilang niya. Oo, itong buto, yung bukol niya sa pancreas. Then itong pong ito pong gallstone. Oo. Sa Ano po ang sabi kan gallbladder. doktor? Kan mapacheck up? Ano dang maray nagibuhon ka yan? Ang gusto sabihin mo na, kang siya in ultrasound, agad ang girari siya CT scan sa upper abdomen. Kaya ito po ang agad kong Yung pigranim. Ining tugang mo po, manay pirang taon na? 48. 48, babae, lalaki? Babae po, May agom? daragang durang man arag. Daraga. Nasa lahi nindo manay ang mga medyo nagpapakatandang dalaga? Paano po, may tulo man akong tiyaw na gurang na daraga, pero nasa heaven na sinda. Ay, namana nindo Kumbaga, minaranami, pati sa namana lalaki. nindo kung gano'n so tradisyon. Pati sa lalaki? Sa mga pinsan ko man. Day man nag-aragom? May tulo man na din agom. Day man nag-aragom. So, ining tugang mo sa inyo niya naka-star? Yaon sa muya, kaiba ko, nagkaisar kami sa tugang kong balo. May aking saro. Di naka-star ka mo sa tugang nung balo, day naman agom. Opo. Ika day man agom. So, Opo. tugang mo day agom. Itong tugang kong balo, may aking saro. Pero day agom. Ngunyan, dahil nang agom, Kabalo tagagana. na. Opo. Oo. Okay. So, papaano manay? Ano ang mga trabaho pala nindo na magturugang? Kaya itong panahon, kang aki pa, nag-abroad man ko kami, kaya lang, syempre ngunyan, gurang na dahil naman kami. Nag-OFW ka mo? Opo. Sa ina mga Sa nasyon? Dubai. Dubai. Mm-mm. Dahil pa pala nauso sa mga nagdurubay ngunyan, ikaw man ay nagdubay na. Hindi, inot, KSA, Saudi Arabia. So, kahit itong panahon pa talaga, medyo makusog pa aki pa. Oo. Ngunyan, dahil naman nagtuturutin na sana kami magturugang na Ano man po ang pigtuturutin da nindong mga magturugan? pagkaon, mga lutong pagkaon, tapos may dit Panira. na grocery, panira po. Tapos mga muro mirindalan, pamahawan, Merindalan. mirindalan. Opo, ano alimbawa, anong mga klaseng mirindalan man ay? Halimbawa, mga tuhog-tuhog fish balls or mga baduya, arka yan. Nya kumusta piraman po ang pagkikita sa pagturutin da kay pagkaon? Kung depende po sa pag sa dakol na parabakal, kung minsan ang pinaka may 200, 300. Kung magayon ko kung maubos gabos. Pero kung di man maubos tayo man. Nya kumusta man manay Selo? Ano yan na nakukuan nindo sa pagturutinda? Bastanti man sa pang-oral daw nindong paggastos at saka sa siguro, siyempre may pangangaipon ng mga bulong-bulong. Iyon na nga ni. Kung di sa nakota po nag-iilang, medyo okay. Kaya lang, ngunya po talaga. Akong lang basta tama lang Ako po man tana. bastante pong masasabi. Tama Tama lang na sa oral daw. Kaya Pero, lang, ngunya na nagkahila. Yan nagkailang dipisil, so bulong, so takulong po ang kaipuang kantugang ko. Gurano ka dipisil manay sa sarong arog mo manay Selo na nailing mo ang tugang mo na medyo may maraot na namamatayan? Kay marauton talaga, magabaton sa daghan. Taka ito kang na-stroke man ako, siya to nag-ataman, tulog kami magturugang na na-stroke. Siya talaga ang nag-ataman sa muya. Kaya ngunyan, siya man ang nagkaarog kayan. Mas magabat ang ilan niya nga ni. Tarong nga ni kayan sa Kumbaga, loob. padaramay-damay ka mo. Kamu manay ang ihimplo kan tunay na pagkakaminuutan kan magturugang. Opo. Tapos isa'y magtarabang-tabang. Siyempre kami, masarap magturugang tao. Ora na kaming papa, ora na kaming mama. Kaya, since ako ang tarabangan na lang kami magturugang. Yan. Opo. Manay, ano po ang
kaipuhan nindo duman sa nagustong dumapaabot kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin na pangangaipo kan tugang mo? Ano po kaya? So, since na-ultrasound na siya, sabi kan doktor, kaipuan da i-CT scan sa upper abdomen. Kaya po, nagrani po ako digdi sa indong opisina para kung matabangan po lamang na sa panggasto sa CT scan. Tapos sana ko ta sa bulong, arkayan. Kung siya, paano po, after ka ni maraman kung ano ang resulta kang CT scan sa upper abdomen, kay po, operaran talaga siya ta. Continuous po ang pagyelo niya. Mayelo, minsan, basta yellowish na talaga ang tugang ko. Kaya po talaga. Pati po so... Mata. mata? Skin, nagyelo na. Ito da po, sabi kan sarong doktor, nasasagay da po ang liver, kaya nagyelo. Hindi man po siya sa liver actually ang pinaka makulog niya. Ito lang na mga bukol at so bato sa gallbladder. Ayun. Oo. Maringani manay selo na tuklasan mo ini, naaraman mo ining programang Tabang Uramiso ining Action Co Center. Iyo po, nag-apot-apot man po ako. Tapos aram ko man po na matinabang da po si na pag-aro ka ng mga Si Congressman si Saldico. Congressman Gusto mong Saldico. sabihin manay selo, kalat na ang chismis sa barangay nindo na matinabang si Congressman Iyo po, Saldico iyo po. and si Congressman Pido. Opo, iyo po. Lakop na ang mga istorya. Aram na po, paano man may pamaaraman Lakop ko? naman na yan istorya na nagtatabang talaga na Bicol. Opo, naaram po ninyo. Iyon na yan ang tema manaykan mga chismosa. Iyo po, ganyan. You good Siyempre boy. po, pag-aro ka ng mga bagay na pwedeng maranihan ta, kay po, siyempre, aramon taman. Tanganin, kung in case man igong aro ka ng mga problema, balon ta kung makaraniman kita, at least matabangan man lamang kita. Ayon. Oh. Mga tugang, nadangog din do kay Manay Cielo kan San Roque na tema na palan. Parti na kan pang-ural daw na chismis sa barangay na ang Ako Bicol Party List katabang nakasurug pa na si Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin matinabang. Ngunyan, Manay Cielo, nadangog ni Congressman Saldico ang pilantropong congressman kan Ako Bicol na may bulawan na puso and dadangog man ni Congressman Pido Garbinan sa imong kagadan para sa imong tugang. Kaya ngunyan mismo may tabang urabismo para sa tugang mo Manay Cielo. Sa paagian ni Ate Marge. Ate Marge, may kasimbagan na tulos ang problema na pinagdulok mo nailing mo, ang hinagad mo manay pang-laboratory. Kumpleto na. Ilingon ko naman ay sa papel. Maliban sa pampalaboratory manay, may food packs ka na. Ibang klase digdi talaga. Mga po Yun na pala. So kaagadan mo pala, base digdi sa papel na inabot ni Ate Marge, na mga laboratory, mga pag-check up duman sa BRTTH, sagot na po kan Ako Bicol Party List. Salamat po sa inyong boss. Pagkatapos, igwa pa ma-assistir ka ini sa imo na stop duman si Manay LB. Oo, kaputan mo ni Manay. Yan tabi ang patunay na suchismis na nadadangog mo San Roque na ang Ako Bicol Party List katabang nakasurog pa. Yaw na mismo, may dagdag pa duman sa imong kagada. Ano ang mensahe mo, Manay Cielo, kay Congressman Saldico and kay Congressman Pido Garbin kan Ako Bicol Party List? Kung Saldico and kung Pido, ang sa kuyang dakulang pasalamat sa pagrani, primero kong pagrani, pero ako na honra talaga nindong, kaya sobra akong nagianang maski puro paano, taang tugang ko nga ni Arugyaon sa kamugtakan na nahihirapan nga ni siya na araw itong hiyalang niya. Sobra po akong nagpapasalamat sa Indong Duwa po. Maraming salamat po sa Indong Duwa. Ayan. So, kung baga, mahali ka digdi sa studio, Manay Cielo, medyo magyan ang pagbati mo. Opo. Ito nga ning dakulaan, baga pong bagay ini. Sango niya na panahon, pandemic pa naman. Sa inta pagparakwa, maray kung may mga maray na trabaho, okay lang. Pero sango niya talaga, since pandemic at saka mapagal ang paghanap buhay. Kaya, maraming salamat sa inyo, Tabi. Ayan. Mga tugang, saro na naman na kababayan ta, digdi po sa Legazpo City, sa probinsya kan Albay, ang nakapagpatunay na ang programang Tabang Uramismo kan Action Co Center kan Ako Bicol Party List, nangunyan laman na po kan chismis
sa mga barangay na talagang nakakatabang, katabang nakasurugpan ako Bicol, si Manay Selo na mismo ang nagpatutuo na tunay na ura mismo ang tabang. Hali yan kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Sa samuyang pagbabalik, mapaura na kita nin premyo! Asin aratong taban, kunhain mo niyan ang sakuyang lakwatserang kapartner na magayon na si Maharot Remy Almugira Mendones. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Indo kay Kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ta inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat man dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay ni on resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, magtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page.
Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Oy, may mga kuyang kita, viewers. Kadakul-dakul kang viewers tadigyo. Eric Barado, Jocelyn Bautista, Rosil Calisin Bural, ano pa ini? Lot Tarnati Lucinario, Nesli Luna Laral, Flor Llorera, Emilyn Barria, kadakol ka nakasubaybay ngunyan, Jocelyn Bautista, Mary Grace Mindina Arienda, and kadakol-dakol pa, Jenly Nunez. O garo, kuwan niya. Sikat ini ha. Sikat ini si Jenly Nunez. Richelle Pinca, Christine Joy Piñaflor, Carmelita Di Castro, dakulo, nakantabay. Shout out sa Saindo. May text man kita digdi. Good PM po sir, nag-text na po sa akin so Action ko Center. Pighapot po kami kung naghagad na kami tabang sa DSWD. Taang sabi ko, dai pa man kami naghagad sa DSWD. Paano po kami tabi matawagan, asin matabangan? Ira Benitez po ang ngaran sa Facebook page. Ira Benitez ang nagkontak. Digdi sa nag-text. Pero si Ira, so magayon-gayon niya na yaon man dyan sa luwas, ano? So, hubin pa? Si Ira. Shaira. Ira Benitez, ining pangaran mo. Shaira ito. Nalito ako, Ang kaulay mo pala, Shaira. Yaon digde. Ika Ira Benitez. Sige, alaton mo sana. Tamay makontak sa imo kayan tabi. Ano? Kaya duman sa mga nakasubaybay sa Facebook page, sa Facebook Live, mag-comment lang kamo. Magpaabot lang kamo kan reaksyon, Teresita Nieves. Uni pa. Watching na po ako now sa programa nyo, sir. Sabi ni Lambert. Lambert, ano na nga ni sa apelido mo, Lambert? So nagigiboy ni Kantula. Si Lambert Burha. Yan, Lambert Burha kan baka kay Albay ang lalaking pinagpala sa paggawa ng tula at saka paggibok yung mga tigsik. Ngunyan, nariparunindo ako, solo ako sa programa ngunyan. Arong kan sinabi ko subago, so partner ko lakwat sirang maray. Si Remy, Maharot, Almugira, Mindunes, Aranita, nagkabaraliktad ko na. Alabaon kayo pangarang kan partner ko. Ang magayon kong partner na sige anti-TikTok. Naiiling ko ngunyan ang sayang mga TikTok. Bata medyo napapaulo ka ko tapag nagtitiktok si partner. Pero ganyan ako, arali puton si partner. Pero arali puton ang bitis si partner pag minaborbayle. Hain daw ko niyan, si partner Remy. Hain ka ko niyan, partner! Magandang araw mga ka-aksyon, naandito tayo ngayon sa Labo Elementary School kung saan nagpapatuloy ang Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros katuwang ang Ako Bicol Party List. Ito mga ka-aksyon ang ikasyam na araw na nagpapatuloy na Healthy Pinas Mobile Clinic dito sa Bicol Region, hatid ni Senator Risa Ontiveros katuwang ang Ako Bicol Party List. Kaninang umaga mga ka-aksyon, 6:30 in the morning, naandito ang buong staff ng Ako Bicol Party List, ang staff ni Senator Risa Ontiveros, at nagdadagsaan na rin itong mga benepisyaryo na gusto ang makakuha mga ka-aksyon ng libreng check-up hatid ni Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List. Libre din na binibigay ng Ako Bicol itong pagkain para sa mga kababayan na talagang hirap sa buhay para naman bago sila magpa-check up ay may laman ang kanilang sikmura. And kung nakikita natin mga ka-aksyon sa likuran, tuloy-tuloy ang ibinibigay na serbisyo medikal ng ating senadora at ng Ako Bicol Party List. Inoobserbar din mga ka-aksyon itong social distancing, nakasuot ng mga face mask at face shield itong ating mga kababayan para ay itong health protocol na binibigay ng ating lokal na gobyerno at ng IATF ay talagang masunod mga ka-aksyon. And nandito yung medical services kasamang x-ray, medical blood extraction,
ultrasound para naman sa mga buntis. At sinisiguro dito mga ka-aksyon na inuuna itong mga senior citizen, PWD at mga buntis para naman sila ang iprioridad mga ka-aksyon. And syempre, ayan si Lola, napadaan si Lola, isa siya sa mga benepisyaryo na nakatanggap ng libreng check-up dito sa Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros. And syempre mga ka-aksyon, kung nakikita natin open area na andito tayo sa covered court ng Labo Elementary School, talagang mahangin at nakikita natin hindi sikip-sikip mga ka-aksyon. And ang libreng gamot ay talagang ibinibigay para sa mga benepisyaryo na para yung mga karamdaman nila ay magkaroon ng lunas mga ka-aksyon. Kaya yan ang kagustuhan ni Senator Risa Ontiveros na lahat ng mga kababayan natin ay mabigyan ng libreng gamot at libreng check-up. Kasi ngayon mga ka-aksyon, nagpapatuloy pa rin itong pandemya, itong COVID-19 sa ating bansa. Kaya mga ka-aksyon, isa yan sa mga tinututukan ni Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List na magkaroon ng maayos na kalagayan in terms of medical itong ating mga kababayang Bicolano. Kaya eto mga ka-aksyon, ang ika-9 na araw na nagpapatuloy ang Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List dito sa Bicol Region. Mga ka-aksyon, hanap tayo ng mga benepisyaryo para at least makausap natin kung anong medical services ang kanilang nakuha at kung kumusta naman sila mga ka-aksyon. Ayan, naandito si Tatay. Tatay, magandang umaga po. Magandang umaga rin po. Ayan. Tatay, taga saan ka po? Baga kay Camarines Norte, Labo. Baga kay Camarines Norte po. Apo. Ano po tatay ang inyong pangalan? Alexander Chodoro po. Apo. Tatay, naandito po kayo sa libreng pagpa-check up, mobile clinic ng Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List. Ano po tatay ang inyong pong sakit? Hindi po makigalaw ang paa at kamay ko. So nagkaroon po kayo ng mild stroke. Opo. Mga ilang taon na po or buwan? 3 buwan na. 3 buwan. 3 buwan. Before po tatay na nagkaroon po kayo ng mild stroke, ano po tatay yung dati yung trabaho? Magsasaka lang ako eh. Ako'y magsasaka. Doon ako'y nabot sa pagsasaka. So ngayon po tatay na meron ka ng karamdaman, mahirap po yung buhay? Mahirap talaga. Hirap palang karamdaman ganito. So ngayon po tatay na nalaman nyo pong may libreng check-up po dito tatay, ano po yung inyo pong naramdaman? Masaya po. Magagamot ang sakit ko. Medyo hirap po tatay sa buhay, lalo na ngayong may pandemic, tapos meron pa kayong sakit. Ano po tatay? So, ano po yung tatay yung medical na attention po na ibinigay po sa inyo dito? Ano po kayo tatay? Nagpa-blood chem na po kayo? Ngayon pa lang po. Opo, opo. Ngayon tatay na nakapagpa-blood chem na po kayo, hindi na po kayo gagastos. Ano po tatay ang mensahe niyo po sa Ako Bicol Party List at kay Senator Risa Ontiveros? Opo, ano pong mensahe niyo tatay? Ano po yung masasabi niyo tay kay Senator Risa at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat sa Ako Bicol sa tulong nila. Bakit po tatay naiiyak po kayo? Kasi po natulungan nila kami. Mahirap ang buhay. Tulad nito, hindi makalakad. Hindi maigalaw ang katawan. Ayan. Naiiyak mga ka-aksyon si tatay kasi hirap daw siya sa buhay, hindi makalakad, nasakit ang katawan. Kaya laki ang pasasalamat ni tatay dahil nandito yung Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros, katuwang ang Ako Bicol Party List. Tatay, hangad po namin na magkaroon po kayo ng mahaba pang buhay at gumaling po kayo tatay sa inyong karamdaman. Opo tatay. Salamat po sa inyo. Opo.
So yan mga ka-aksyon, si tatay. Hanap pa tayo mga ka-aksyon ng isa pang benepisyaryo para malaman din natin mga ka-aksyon kung ano pa yung kanilang mga medical services na kanilang nakuha ngayong araw dito mismo sa Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros. Magandang umaga po. Good morning din po. Ayan. Mga ka-aksyon, si nanay, isang buntis. Ayan. Kumusta ka po? Okay naman po. Taga saan ka po nanay at ano po yung pangalan nyo? Talubatib po, Boroksa is Jezebel po. Ilang taon ka na po? 24 po. Okay. So, ano yung medical services na inyong natanggap ngayong umaga? Sa ultrasound po, na dati po sana ay nakapa-ultrasound na po sana kasi ang layo po sa dait. Kaya, nung malaman ko po na mayroon libreng ultrasound, agad po akong pumunta. Para hindi na po ako mahirapan kasi bawal po kasi ako magbiyahe. Pang ilang anak po itong binubuntis niyo nanay? Pangatlo po. Pangatlo. So, yung yung una at pangalawa, normal naman? Opo. Opo. Pero yun po ay napa-ultrasound din ninyo? Yung panganay lang po. Okay. Yung pangalawa hindi na nasundan ng ultrasound. Pero ito po ay talagang dahil dito sa may libreng check-up ay nakapag-ultrasound po kayo? Opo. Opo. So, ito po ba nay ay malaking tulong po sa inyo dahil aside na naandito na sa labo, libre pa? Opo, kasi mas malapit po siya tapos wala ka na pong babayaran. Ayan. So, ano po nanay ang mensahe niyo po kay Senator Risa Ontiveros at sa Ako Bicol Party List? Maraming salamat po sa walang sawa niyo pong pagtulong sa amin at pag-ikot po sa buong kamandahan po. Ayan po. Ayan, sobrang saya ni nanay dahil sabi nga ni nanay, hindi na siya pupunta pa sa malayo para lang makapagpa-check up. At laking tulong din ito sa kanya kasi sobrang saya ni nanay, nakatuwa si nanay, nakatawa. And yan, kagaanan to mga ka-aksyon sa kanilang buhay dahil hindi na nga siya gagastos pa. At aside niyan, naandito na sa kanilang lokasyon itong libre na Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senator Risa Ontiveros. Mga ka-aksyon, nakikita natin na talagang itong layunin ni Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List ay talagang malaki ang tulong para sa ating mga kababayan, lalo na ngayon na nagpapatuloy ang pandemya. Itong COVID-19, sabi nga baga, hindi na mahirap para sa mga kababayan natin ang magkaroon ng libreng check-up. Ito naman ang pinakalayunin at kagustuhan ni Senator Risa at ng Ako Bicol Party List na maibigyan ang ating mga kababayan ng libreng check-up. Kumbaga, hindi pinagkakait na magkaroon ng maayos na kalusugan itong ating mga kababayan dahil naandito yung tulong na medical ni Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List. Mga ka-aksyon, nakikita natin sa gilid, sa likod, talaga nagpapatuloy pa rin itong binibigay na libreng check-up ng Ako Bicol at ni Senator Risa Ontiveros. Hanggang maghapon ito mga ka-aksyon, magpapatuloy itong check-up, libreng check-up at libreng gamot na ibinibigay ni Senator Risa at ng Ako Bicol Party List. Ang pinakalayunin mga ka-aksyon, ang mga kababayan natin ay talagang hindi na magkaroon ng kailangan pang pag-isipan, kailangan problemahin dahil naandito na sa Labo, Camarines Norte ang libreng check-up hatid ni Senator Risa Ontiveros at ng Ako Bicol Party List. Sasabi ko mga ka-aksyon, ito ang ika-siyam na Healthy Pinas Mobile Clinic na Senator Risa Ontiveros. Sige mga ka-aksyon, maraming salamat mula rito sa ating lokasyon dito sa Labo Elementary School. Isang magandang umaga at isang magandang kalusugan sa ating lahat. Salamat sa imo lakwat sira kong partner. At least maski wara ka ngunyan digdi sa kataning ko, makabuluhan na marayan mga lakaw-lakaw mo. Yaong ka pa lang dyan sa Hilagang Camarines or Camarines Norte sa nagpapadagos na Healthy Pinas Mobile Clinic ni Senadora Risa Ontiveros in partnership with Ako Bicol Party List sa paagi ni Congressman Saldico. Arog kang nabanggit mina, asin napag-urulayan mina kan mga nakalipas na aldaw na suportadong maray kan Ako Bicol ining programang ini ni Senadora Risa Ontiveros, takadakul-dakul kitang mga kababayan na Bicolano Bicolana na daing panahon or day po ning kapasidad makapagpa-check up an ngunyan na sa serbisyuhan kan mobile clinic. Nagpuon yan digdi sa Legazpi, sa Bicol, digdi ang pinakainot. Sa Legazpi, pagkatapos nagpasiring sa Camarines Sur, nakaabot na ngunyan duman sa Camarines Norte. And ribu-ribu na mga kababayan tang Bicolano, Bicolana, ang natabangan kan Healthy Pinas.
Mabuhay ka, Senadora Risa Ontiveros, mabuhay ang partnership nindo kan Ako Bicol Party List. Tunay kamo na katabang asin kasurog kan mga kababayan tang Bicolano sa aspeto medikal, sa aspeto sa salud, na labing maray na kaipuhan, lalo na ngunyan na panahon na igwa kita ning pandemya. O bahala ka na dyan, partner, sa Camarines Norte. Pag uli mo, total may autumang kamong daradara, dahil kamalingaw, ang pinakamasiram na tinapa sa Bicol, makukuha dyan sa Mercedes, Camarines Norte. Kaya kung kuha naman, bikin naman, kadara ka ki tinapa. Kung medyo diet ang allowance mo na dyan, partner, maski supinya na sana. Dyan sa agihan, pauli, digdi sa probinsya, kan Albay. Mga tugang, sa sabuyang pagbubilta, mananaog na kita nin tablet. Hali yan sa puso ni Congressman Saldico. Asin, siyempre, at saan, may manggagana nin kas. Pagbabalik mi man, ma-shoutout na naman ako. Kaya comment na naman kamo, react na naman kamo sa Facebook page kan Action Ko Center sa pagbabalik kang Tabang Ora mismo. Ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nahiling, mas lalo kami maigos pamatawan ko sa tubig na ma-realisar, pamatawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang sa muyang pasasalamat
Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Shout out naman muna kita. Kan mga nakasubaybay bago digdi sa bisita ta. Christine Joy Piñaflor, Samura Barilla, Marisa, Maricel Bularda, iba-ibang mga pangaran. John Lloyd, Nidea Pusyo, mga pangaran na matindi. Piel Ashley Bursiles, Eleanor Dodds, Quincy May Bulilan Budino, ayan. Dakulon po ang nakasubaybay. Aileen Bursinabor, ano pa ini? Ay, kadakol. Makaskaso no garing, oh. Jocelyn Bautista, yan. Hello, sa gabos na mga nakasubaybay. Claribel Ulisia. Sa gabos na mga nakasubaybay na mga magagayon, mga beautiful dyan sa Facebook Live, sa mga pugi dyan sa Facebook Live, nakasubaybay, kumusta ka mo gumus ngunya na pagkahapon, siring man, so mga nakasubaybay sa Radyo Uragon Legazpi, Radyo Uragon Birac, hello sa Saindo, shout out sa Saindo, sa mga kwanta dyan, sa mga fans. Kumusta ka mo? Alright, makakaiba ng tangon niya na pagkahapon si Judy Ann, Judy Ann Santos, Judy Ann Banania Piñaflor. Siya po ang satuyang tablet winner kan nakaaging episode kang Tabang Ora mismo. Judy Ann! Kumusta? Okay lang po. Marinapon sa imo, Judy Ann. Marinapon din po. Oy, pirang taong ka na, Judy Ann? 20 po. Ha? 20. 20 anyos. Pakikusog-kusog lang kang boses. Opo. Taga saan ka, Judy Ann? Taga Cruzada po. Cruzada? Opo. O, kumusta na, Judy Ann, si Ryan? Estado mo? Opo, artista po yun. Ano, si Ryan? Hindi po po. Bakong swagom ito ni Judy Ann? Opo. Ika, Judy Ann, 20 anyos ka na. Saan ka nag-eskwela? Gugon po. Gugon High School? Opo. Okay. 20 anyos ka na, may boyfriend na? Wala pa man po. Wala man po. Utik mo sa akin. Wala pa? Wala pa, 20 anyos na. Sukatanin ko nga ni, 14 pa sana, may bata na. Bawal pa. Bawal pa? Isa'y nagbabawal. Tito ko po. Tito mo. Nata, anong sabi ni tito mo? Mag-eskwela mo na daw. Mag-eskwela mo na. Dahil mo na magbaraburo boyfriend. Opo. Pero may nag-iilusyon naman sa imo. Wala pa. Yan. Medyo ninervyos ka, no? Opo. Ha? Ba't ninervyos ka? Manakailing kakigwapo, si Teddy, oh. Kung nalibawa araw ki Teddy ang mag-ilusyon sa imo, pwedeng suwayon mo na ang kagustuhan ni tito mo. Yan. Sige. Okay. Anong grade mo na? Mag-grade 10 po. Grade 10? Mag-grade 10. Mag-grade 10. Opo. Ayan, oo. Pira ka mong magturugang? 8 po. 8? Opo. Kaya yaong ka sa tito mo? Opo. Hain sa mga tugang mo? Yan po sa Sorsogon. Saan sa Sorsogon? Sa may Huban po. Huban? Opo. So, ang mama mo sa kapapa mo, yaon man sa Huban? Opo. Tigwa lang po ako kang tito ko para pa-eskwelahan po. So, ang nagpapa-eskwela na sa imong ngunyan, tito mo na? Opo. Day ka na pa-eskwela ni papa mo sa kanimama mo? Opo. Pampira ka sa magturugang? Pangtulo po. Ang bunso nindo pirang edad na? Mga 14 po. 14 anyos. Anong trabaho ni papa mo sa kanimama mo? Wala man pong trabaho. Ha? Sige sa nang gibong aki. Dahil nagtatrabaho. Wala man kayo po sinda mahanap ki trabaho. Warang mahanap na trabaho. So kinuha ka ni tito mo para makapagpa-eskwela ka. Opo. Ano yan? Pag wala kang eskwela, nagtatabang-tabang ka? Opo. Nagatabang man po sa tito ko. Ayan, tama yan. So magtubod ka laga ikakitito mo, tabata iyo pala nagpapa-eskwela sa imo. Opo. Ano ang pangarap mo na maging kung sakali? Pulis po. Ay, di pag pulis, dapat straight kang, yan.
Dapat isnapi ka, di ka magpararog-arog ka. Taan nagapararog-arog kaan, kuyan, Judian, bako man yan, pulis, pusher, ang mga sigan arog-arog kaan. Kung bakong pusher, user, ang pulis dapat arog kaan. Sige daw ngaya. Ngaya, PO1, ay, PO1 pa ba napod mo na? Bako naman ano? Bako naman PO1, karo pinalitan na. Master Sergeant Judian Banania Piñaflor. Sige daw ngaya. Dapat isa, kapag nagpararog ka naman, pagkamalang ka, pusir yan ngayon sa user. Yan. Tanos. Okay, gusto mong maging pulis. Nata, gusto mong maging pulis. Pakira nila. Para po makatabang sa mga ano po, may kailangan. Halimbawa, sa mga pupusasan mo. Opo. Pupusasan mo talaga. Dapat tapos pag pulis ka, siyempre mapaduro na kula kaganlawas mo. Yan. Kung halimbawa maging pulis ka, saan mo gustong ma-assign? Sa traffic? Sa traffic o sa pag-imbestigar o sa anti-kidnapping o ano? Saan ka gusto mo ma-assign mo? Saan lang po, traffic. Sa traffic? Ay! Gusto mo sa traffic? Ay, pwede yan. Pag nag-assign ka sa traffic, di may, kung baga, traffic light. Nahiling mo sa Manila, so mga dancing. Kung medyo mahiroong ka, pwede na. Pwede yan. Amayin sa traffic. Okay. Ika nag-message ka sa Action Call Center para mangga ng tablet. Opo. Gurano mo kakaipuhan ang tablet? Para po sa ano po, pag eskwela ko po. Kaipuhan talaga Kaipuhan marami. ko po talaga. Nagsubli po kaya ako sa pinsan ko. Nanunubli ka lang. Opo. Wala ka ning sadiring tablet. Wala po. Maswerte ka. Judy Anta, nadangog talaga ni Congressman Saldico ang sa imong kaagadan na magkaigwang brand new tablet. O, sa imo na yan. Bukasan mo. Salamat po. Dapat garo pulis ang pagbukas. Yan. Ilingon mo. Hop. Yan. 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 Aha. Brand new. Sige, iluwas mo, Judy Ann. Yan. Ngunyan, Judy Ann, kaputin na mikropono. Ano ang pagmati na may kaput kang brand new tablet? Maugma po. Dahil may pang ano na ako, panggamit po. Okay. Sila. Nagdadangog sa imo ang nagiling si Congressman Saldico na yun ang nagregalo sa imo kang tablet na yan kan Ako Bicol Party List. Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldico? Ano po, salamat po sa pagtaw pong tablet. Kaipuhan ko po talaga po ini sa pag-eskwela po. Yun po. Ayan. Salamat po. Ayan. Okay. Since na nanggana ka na, ano pala ang mechanics para manggana ng tablet? Turuin daw sa ibang mga kaparehas mong estudyante, paano manggana ng tablet? Sa gusto po magkaigwang tablet, comment lang po kayo tapos mag-share and like sa action ko. Yan lang po. Ayun. Tapos itaram ko na kaipuan na maray ang tablet. Opo. Ayun. Dapat kaipuan po comment po. Mga kaipuan po. Ayun. Okay. So, congratulations sa imo, future Master Sergeant Judy Ann Banania Piñaflor. Yan po, mga tugang ansarong estudyante na nag-claim kan sa ing tablet. Saro na naman pong napaugma ni Congressman Saldico na magagamit sa pag-eskwela tabata ang pangarap niya maging police woman. Ngunyan, may nanggana na, may manggagana na naman ng tablet. Ngunyan na pagkaldaw, siya tabi si Rosel Burral. Uyan ang sa iyang mensahe. Basahon tan mensahe ni Rosel na Burral. Maray na hapon po sa satong mabuot na Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin and sa sendong programa. Sana po, saro ako sa mabunot nindo na matawan nin tabang ako po sarong estudyante sa San Jose Community College. Kami po warang kakayahan na makabakal, kitig sararong, magayo na cellphone para sa samuyang online class. Taang sakong ina, warang trabaho. Nagbabantay sa sakong mga tugang na nagkaklase pa. Ang sakong ama naman, sarong para sira. Nasangunyan po, pirmi siyang warang nakukuha, nasira. Kung minsan man nakakakuha, tulong pidasong bulinaw sana. Tamaluya ang surubadan ngunyan. Dakulang tabang po ang tablet sa pagklase kang tugang ko, ta siya po warang cellphone.
para makapagpartisipar sa saindang online class. Dakulaon po siyang tabang samo kung sakaling saro ako sa saindong matabangan. Maraming salamat po and God bless. Yan. Si mama niya, dahil makadisponer pambakil cellphone, ta nagbabantay kan mga tungang. Si papa niya man na parang para sira, pirmida ang warang dakop mo niyan. Siguro dahil maraot ang panahon, or medyo maluyan subad, baka dahil ng sira. Ha? Kaya, importanteng maray na makahagad na siyang tablet, bako lang para sa iya, kundi para sa tugang niya. May makontak sa imo, Rosel, abangan mo. May maapod sa imo na staff kan Action Co Center para maklaim mo Miss Rosel Bural an sa imong ginanahan na tablet. Congratulations! Saro ka sa napili na matawan ng tablet mula sa puso ni Congressman Saldico kang Ako Bicol Party List. Mga dugang, sa samuyang pagbabalik, may manggagana nin kas. 1,000 ngunyan, 1,000. Pero bago yan, ma-shout out ko na ako, ha? Si Omi Carretero. Ano daw ini ni Busjo? Si Omi. Nisli Luna Laral. Mitch Lurica Arango. Ano daw ini ni Jocelyn Arango. Ano mo ini? Si Claribel Olicia. Mga nakasubaybay. Congrats da, sabi ni Jenly Nunez. Yan. Marites Nipa Rialubit. Vanessa Silencio Diaz. So, inaanak ko ini. Okay? Sa pagbabalik yan, kang tabang ora mismo may manggagana ng 1,000 pesos. Ngunyan pong aldaw ni Miyerkules na mauran-uran. Kaya sa mga nagpartisipar sa pag-comment, na gustong manggana kas, ang mga cellphone nindo kaputan nindo maray, taapo na kamo. Sa pagbabalik yan, kang tabang ora mismo. Si water system na wala pa man ining presenting tubig, kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog dyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3. Kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko, mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga change, sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na makawan ko sa tubig na ma-realizar, na matawan, natulan, para po maikot we want to focus po and dito aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan ng magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi.
programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat kis Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo! Yan! May nag-text pala digdi. Good PM, Mr. Siram. Nakasubaybay mantabi kami dito taplakon. Mr. Siram, maswerte palan si Papa Jir. Nakatsamba man po. Sabi ni Aimee. Okay, Eric Barado. Is watching Nicole Sakayan Milya. Magayon ang pangalan mo Nicole Sakayan Milya. Radamika Ulshap. Radamika Ulshap. Sa kadakol-dakol pang nakasubaybay ngunyan sa Facebook Live, kaway-kaway. Sige lang, comment lang kamo, pa-shoutout lang kamo dyan, malay nindo. Kung dahi man kamo nang gana kasudma or ngunyan, baka saga, kamo naman ang manggana. Kaya tiyaga lang. Sasabi nga ni, pag may tiyaga, may nilaga. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Ang nagwawagi ay hindi umaayaw. Kaya sige lang, comment, magpaabot kan sa inyong mga reaction opinion dyan sa Facebook page kan Action Ko Center. Ngunyan, mga tugang, mapili naman kita nin maswerteng cash raffle winner. 1,000 pesos ngunyan. Mga tugang, mga kababayan na Bicolano, Ibicolana na nakasubaybayan na kantabay digdi sa Tabang Ora Mismo kan Action Ko Center and Ako Bicol Party List. Mahiwagang garapon! Pasok! Yan, medyo nakataklob na marami. So, nag-deliver kan garapon. Ayaw man lang masilip ang bumbunan. Rapulon ta na ini, 1,000. Magkuha naman nga ni kamo dyan. Mag-rapul man kamo dyan. Apoy na kaining rapul, di dapat may rapul kamo dyan Kasi mas may may trail tapos medyo may apod kay excitement na maraidig di sa laong kang studio. Tingnan nyo. Ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Ang nagwawagi hindi umaayaw. Para natsambang kamo ni Kapitan Madrunyo, umayaw na kayo. Ayan. Eto na. Len Tiponestan, watching. Samora Barela Marisa is watching. Mainin Aligre Alarsar is watching. Janet Israel is watching. Kaway-kaway. Bunot na kita. Ning 1,000 pesos winner. Yan. Ini. Ang nanggana, gayon ang pangaran niya. Garo kuan ini Siman ini. Marino EJ. Pag Marino, baga Siman yan, Marino EJ. Ang number niya, 0997-856-7433. Dito natin ito tatawagan. Swipe da bagay na sabi ka Pagkatapos,
Sa'yo na sunumin ako. Ito. Pag mga araw kay kaning cellphone, medyo kuwan ako eh. 0997 856 7433. Simuan ini. Dapat iyan. Loudspeaker. To make this call, load now and try again. To check your balance and other exciting Check offers. yung balance. Ano na? Hash now. Napangyayari ni. Alat, sa SIM2 na. Paano paghanap kang SIM2 digdi? Nawara SIM2. Garo may nagkuha kang SIM card. SIM1 lang ang lumalabas. Yan. Si Miss Russell na ang master dyan. Ayan. Christine Joy Piñaflor, Jocelyn Bautista, Claribel Ulicia, o nagpaparakpak na si Vanessa. Tawa ng tawa itong nanonood sa atin. Ha ha ha! Palod ka mo na, sir! Sabi ni Christine Joy Piñaflor. Nalata tayong wala tayong load nagko-congratulate na sa ibatang mga kababayan na nag-intra. Sige. Wala talagang load. Wala talagang load. Wala nga. Wala. Ano ba yan? Smart yan? Sige. Sandali lamang po mga kaibigan, nagpapaload lang po kami. Ng, ano yan, pagpaload yan, apod kayo ni, ano nga ni sa mga promo kan mga load? Pag smart, ang paload yan, all text 50. All net 50. Mga araw ka yan. Sige. Pag globe naman, go only. Siring kayo ni. Sandali lang mga kaibigan, mga kabarangay na nakasubaybay. Alam nyo kahit papano mga kaibigan ang Action Co Center at ang nagring na. Naka-speaker na yan? Naka-speaker na, no? Okay. SIM1. Sumagot ka. Hello? Hello? Anong pangalan mo? Gemma Ardalis po. Gemma Ardalis Marino. Gemma Ardalis Marino. Opo. O si isa ining Marino EJ. Ay, anak ko po. Anak mo? Ilang taon na ito? Ilang taon na si Marino EJ? 14 po. 13? 14. 14, minor de edad. Kayaan may kaput kan cellphone, sumama niya. Anong pangalan mo, mami? Gemma Ardalis Marino po. Gemma Ardalis Marino. Ano, mga seaman ka mo? Mga seaman? Bakuman? Hindi po. Mga marino ka mo? Sa Mariners ka mo nag-eskwela? Diamond po, sir. Diamond. Taga-saing ka mo, tabi? Humapon po. Humapon, Legazpi City. Hain po si EJ. Nagluwas po, sir. Nagluwas? Opo. Nagsain? Itaan niyo si kuya mo. Nagparang po ito, sir, sa ko na maluwas na sa saglit. Maluwas saglit. Nagsain daw na, kwan. Baka nagpabangkiruhan. O nagpatay sa. Dahil daw manay nagduman sa bata niya. Wala pa pong bata, sir. Or baka nagduman sa bulangan. Diyan sumapon. Wala pa pong bulangan. Awaran pong bulang. Or baka nakiinuman sa mga panihon. Dahil daw po nakiinuman sa mga panihon si EJ. Tultunon na aki. Tultunon po nga aki. Gusto mong sabihin man ay pag nakikiinuman, bakong tultol. Dahil po, bako tultol. Okay. Arog na lang kayo ni Manay. Total, ikama ng mami. Yaw na? Wala pa po. Total, ikama ng mami. 14 years old si Marino EJ.
May ibabarita lang ako sa imo Manay Jima. Opo. Alat ko na, midbid mo pala nining nagapod sa imo? Dai po. Day mo midbid? Dai po. Sa kuwan ni Tabe, sa alalay kuwan mga Bombay, naniningil kami. Wala wala man kamong utang sa Bombay. Digdi ni manay sa Action Co Center kan ako Bicol Party List. Boses mo po, namidbidan ko na po. Boses mo po, namidbidan ko na po. Sisay palan. Boses mo lang po, tanagiling po kaya ako kang live mo po. Subusis ko lang namin bidan mo. Okay, aron ka ni. Ang maray na barita manay Gemma, si Marino AJ nanggana ki 1,000 pesos. Regalo po ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin kan ako Bicol Party List. Wow, yay! Pero ngunyan manay, siyempre wala dyan si AJ. Apo. Bakit sikrituon mo manay, day mo, para mo na si AJ nanggana sa 1,000? Daiman po. Daiman po. Okay. Sige, itao mo ini kay AJ manay na pag ining ginana na 1,000. Apo. Sige, ano ang mensahe mo, Manay Gemma, kay Congressman Saldico and kay Congressman Pido Garbin na anaki mo na si AJ Marino na bakumansiman ang nanggana ning 1,000 pesos ngunya na aldaw? Thank you po kay Sir Kong Pido Garbin sa tabang po, nasaro po so aki ko sa nanggana sa napili, tapos dakulon po siyang napatabangan. Ayun, opo. Okay, alaton mo na lang Manay Gemma, may maapod na stop kan Action Co Center kung no arinin dumako ko ining 1,000 pesos, ano? Apo. Okay, congratulations! Thank you po ng marami. Mabuhay ka mo dyan sa Barangay Humapon. Ayun. Yan. Yehey! Yehey! Day na nago. Yehey! May 1K! Ibaba ko na lang init. Day ko na napapalsok. May sige pantaram. Okay. Congratulations! Ayan mga tugang mga kabarangay, ano? May nanggana naman po ning 1,000 pesos ngunya na pagkaldaw. Duman sa mga gusto pong manggana ning cash prize digdi po sa tabang ora mismo. Magduman kamo sa Action Co Center Facebook page, magsubaybay kamo kan sa moyang live program, i-share nindo, itag nindo, tulo nindong friends or more, mag-comment kamo kung nata kaipuhan na manggana kamo nin cash, mga tugang. Malay nindo, kung bako mo yan sa aga o sa mga masunod daw, kamo naman ang manggana nin cash digdi po sa tabang ora mismo. So dyan naman po, mga tugang, nagtatapos ang sa tuyang masiram na pag-iribanan ko niya na pagkahapon. May natawan ning ayuda si Congressman Saldico, may napaugma si Congressman Saldico na nag-receive ki tablet, may nanggana, may maklim naman tablet, may nanggana pa ning cash. Si partner ko man na lakwat sirang maharot, nasa Camarines Norte, diretso ang pagtabang kan ako Bicol Party List ni ni Senador Risa Hontiveros. Kaya sulo ako kunya na pagkahapon. Bago ako magparam, ang masasabi ko lang tamauran ko niyan, ingat kita gabos, tapag mauran, basa. Pagbasa, mahalnas. Kaya luway-luway kita gabos. Tangarig day kita malapuan, day kita lumagapak dyan sa tinampo. Mga tugang, ako po ang sa indong lingkod, ang sa indong Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Sa aga, mag-iribanan kita liwat sa parehas na oras, sa parehas na programa, tabang ora mismo, masiram na hapon sa gabos na Bicolano, si Bicolanas. God bless and mabuhay!